Tini yo pho no uchih joto no phai kaham. Tini bo video ni yo chung uchih chung salai phi nai. Nrao bo video ni thumbnail no nuh khna. Tini yo chung kma no tui ye salai nai hing khe, chini Aadhaar card cancel thanngmo, suspend ongmo, boro ni kautma, akhe tma tma ni baoh ye ongphi hingmo mani kautma no tini yo chung point point khe sa chung salai nai. Ong khe bo video ni yo nrao joto si ye tongnai mani mthaima. Bo mi hing khe taoh le chini nangthaohmo ma se chini Aadhaar card chung joto si ou. Abo no chung time to time chung update khe ye tong ya khe, chung joto ni baoh ye khaukchuimo ong nai hing ye no joto no ma siri ou. Hing khe phai di chung tini yo point ro wo thaitham thaibroi bodei khe tong ou, bo no se tini yo chung khnalai nai. Hing khe je jon taoh bo video no nai ye tongnai rao pho no tikna khe nai di. Akhe nini achaimo takhu mkhu, nini pal, joto tini taoh bo video no nuh ya khorang no pho nrao share khelai di. Chung si ye tong khe se, chung joto chini manoi, chini nangthaohmo ma Aadhaar rao pho no nosto ong ya ong nai hing ye joto no ma siri ou. Thaiha khe nrao joto no siri mchumo ma nrao joto pho no si ou. Tini chung Aadhaar chini state phang ching no tini yo chung borsi chrai state ongphuh ni ching yo no chung bu ou. Chung chraiha rao ongphuh le chung sasaoh le yak singmai ya. Chini mma mpha rao, brao yak sing ye se chung chraiha rao no bodei khe buri ou. Abo buri paimo ni yakgu khe chung mai ou. Ong khe aro wo chrai ong khebu, jemon rom di borsi noi ba borsi tham ba borsa bodei khe ong ye tong khe, tini nung bo ha mai ha ong khe, borsa ma rao chrai rao bo omo ong khe, brao mai khe aro Aadhaar card wo se borsi ba ni jora hing ye soi ye tuimo tong ou. Boro nai di, ang ri ye tong ha, nrao joto nailai di. Abo Aadhaar card wo se borsi ba ni jora hing ye soimo tong ou na koi. Hing khe abo borsi ba le khe brao le je khe pho update ma khe nai, ma khe nai se. Abo borsi ba lai ye brao update khe ya hing khe, aro pho brao ni Aadhaar nosto ong naima, tini suspend ong naima tong ou na koi. Borsi ba ni yakgu wo brao update khe ya hing khe chraiha rao pho bodei khe se tong ou. Arpho Aadhaar card wo uklau wo chraiha rao ni soi ye tuimo ma le 15 bochor ni yakgu hing ye se soi le soi ou. Arpho taoh le 15 bochor le naimai si ya. Ration wo pho no ongthou, akhe tre school wo pho no ongthou, bangma zaga wo chini nangmo ma ong mi, chung jepho 7-8 bochor ka khe update se taoh le chung khe mai ou. Are mi chung time to time chini update khe naima no chung khe nai nang nai hing ye joto no ma siri ou. Thainoima, chung joto Aadhaar card no chung nang ou, school wo ongthou, college, akhe chung ration, akhe jeba chung bank account rao chung snam naima bo joto rao wo chung nang ou, nangthaohmo ma se, je thing zaga wo thanng pho Aadhaar card se tini yo chung no che ou. Abo dei khe chung nang mi hing no chung snamlai ou. Brouh bangma khe abo chung Aadhaar card maipaimo ni yakgu wo tini mainai tuisa ye se tong ou abo. Emon zaga wo tuisa ye tong ou, abo no chung use khe ya khe se ong ye thanng ou. Brouh bangma tini yo SIM card rao, akhe bank account wo tini chung rimai ou. Bangma ong khe taoh wo chung joto simo dei Aadhaar number bai khe se tini account link khe ye chung yaksi bai khe ye, fingerprint bai khe ye chung rang pho no chung tuikhouh ye lamai ou. Abo dei khe ordek brouh le khe ou, ordek brouh le abo no samung wo phnang ya khe, ongmo ni baoh panda se brao ni thoi ou. Mo mi hing khe borsa ni bsing yo nung nini Aadhaar card bai khe OTP pho no use khe ya. Borsa ni bsing yo tini nung nini Aadhaar bai khe rang pho tuikhouh ya. Abo dei khe ma bangma zaga wo nini Aadhaar card bai khe samung phrangmaimo tong ou na khe. Abo no nung sasaoh bo samung phrang ya, nini Aadhaar card no nung bausa klum khe da ye tala chrep khe wai ye nung abo no samung phrang ya tong khe, tini yo government khe choung ou, bo brouhha le, bo broima le, bo chlaha le, brao ni samung borsa ni bsing yo waiha pho OTP bai pho samung tang ya, akhe borsa ni bsing yo waiha pho tini yo bank account bai, nini Aadhaar bodei khe krunglai tongmo, Aadhaar bai rang pho tuikhouh ya. Abo ni chung khe borsa ni yakgu khe bodei khe ye government khe choung tong ou. Bo Aadhaar holder, mane Aadhaar bagraha le bung le thoi ye thanng khna hing chung se abo Aadhaar no brao suspend khe ye, bo bo chung joto si ye tong na. Thainoima ong ha na bo khe. Hing khe phai di taoh le chung thaithamma chung nailai phi gana. Ong khe thaithamma wo khe tini chung joto si ou Aadhaar portal wo chung thanng ye nai khe 2023 ni ching yo tini update khe naima ri ye tong ou. Je jon chini Aadhaar poila wo raisamo ma bo India wo raisamo ma khe 2011 2011 wo se khe ou. Hing khe arphuh ni ching yo bu ye taoh wo 25 ni jora souhphai ye tongnai rao, waiha pho update khe ya khoma, mobile number pho update khe ya khoma, tini address pho update khe ya khoma, tini yaksoi pho sing ya khoma, bangma tongpai ou, abo deima rao pho se suspend ongpai ou, mane brao ni Aadhaar thoipai ye thanngmo na khe. Abo dei bo ye tini yo taoh pho no somoi tong ou, tini chini document update, online no update khe naima taoh pho chole tong ou, lai thanngnaima borsi pho no ri ou, hing khe taoh wo pho no tre tatham tabroi tui tongnai. Je jon taoh wo bo video nuh ye nrao ni document no update khe ya kho rao, online wo thanng ye nang update khe di. Akhe nrao bo update khe naima rung ya ong pho no bo video ni comment section wo pho no samai ou, ang nang no phnuh ye ri nai, practical brekhe khe ya, abo rao no pho ang phnuh nai, nang jodi se video nangmo ong khe. Ong khe tini yo aboro wo chini document update khe naima khe kenoi document nang ou, abo le kma bai kma hing khe, nung sbo phi, akhe nung bro zaga wo tong hingnaima document kenoi nang nai. Keha khe bo voter ID, keha khe bo PAN card. Abo no nrao tini yo PDF file bai khe keha size nangmo ma tong ou, abo bai khe nang online no upload ma khe nai. Bo khe thaitham ma na. Akhe thaibroima paithaohmo ma wo khe, tini nrao joto no se mchumo, nrao ni Aadhaar nosto ong ye thanng khe ba kma ye thanng khe, nangthaohmo ma le tini yo chung customer care no se tini chung call khe nai nang ou. Abo number khebu 1947 no se tini yo chung joto call khe nai nang ou. Mo hing khe chini khaukchoimo mani tini yo baihkhouhnaima lama khe aboro se chung call khe ye songnaima tini tong. Hing khe joto no khakchang ha, tini yo bo sama video ni bsing yo keha ya keha no bo le nangmo tongnai hing ye ang ma choung ou, are bo no ma snam ou. Are mi nrao se khaukchoi ye tongmung pho no bo video ni comment section wo sa di. Je brouh ni taoh wo pho no kthang, akhe buskang wo pho thoinaima, bodei khe suspend ongnaima rao bangma brouh rao ni tong ou hing ye ang ma choung ou. Ang bo se bo video no ma snam se no joto share khelai di. Nrao ni songnaima kauthai athai ni tongmung khe bo video ni comment section no nrao sa di, khakchang ha naimon bo panda wo, akhe nrao no share khe di, bodei khe buskang video maimon bo panda wo.